Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан сбӕрӕг кодта хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты уавӕр. Йемӕ ма уыд фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдар Джусойты Руслан. Фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕ федтой Намысы аллейы санитарон ӕмӕ техникон уавӕр. Ныртӕккӕ дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты амӕттӕгты номыл арӕзт цӕуы монументалон ансамбль. Фӕзындзӕн дзы цыртдзӕвӕн Хъыггӕнӕг мад ӕмӕ дыууӕ барельефы. Намысы аллейы ахӕм проект уыдзӕн фыццаг. Куыст ис бирӕ, фӕлӕ фыццӕгӕм маймӕ иууылдӕр кӕронмӕ фӕуыдзысты, фӕнысан кодта Фӕрниаты Тамерлан. Проекты автор, архитектор Козырты Руслан ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны барельефтӕн ныртӕккӕ фидар кӕнынц сӕ фундамент. Мемориалон комплексмӕ чи цӕуы, уыцы аллейы суыдзӕн Сад Победы акцийы иу хай. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны майы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц 89 934 бӕласы талайы ныссадзын. Уый тыххӕй радзырдта республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдар Джусойты Руслан. Хъӕбатырты аллейы дзы фӕзындзӕн 79 талайы не мзӕххонтӕ Советон Цӕдисы хъӕбатырты номыл. Мы сейчас находимся на... Мах ныртӕккӕ стӕм Намысы аллеяйы. Уым хъуамӕ тагъд рӕстӕджы фӕзына нӕ райгуырӕн бӕстӕйы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты амӕттаг чи фӕци, уыдоны номыл цыртдзӕвӕн. Проектмӕ ӕрцыдис лӕмбынӕг цӕстдард. Сӕрмагондӕй йӕ райрӕзты тыххӕй дзырдтой ветерантимӕ. Уӕдӕ йыл куыста Советы сӕрдар Къаболаты Солтан дӕр. Подрядчик сбӕрӕг кодта, арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фыццӕгӕм маймӕ. Фарӕстӕм маймӕ дӕр рӕджы кӕнӕн нӕй, цыртдзӕвӕн хъуамӕ гом ӕрцӕуа. 18 марта стартует всероссийская... Ӕстӕсӕм мартийы хъуамӕ райдайа акци «Сад памяти», зӕгъгӕ. Сараздзысты йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ кӕцӕй ацыдысты, уыцы бынӕтты. Уӕдӕ дзы хъуамӕ ныссадзой сӕрмагондӕй бӕлӕстӕ. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ уыдзысты уал бӕласы, хӕстмӕ цал адӕймаджы ацыд, уыйас. Фӕлӕ мах фӕнды уымӕй фылдӕр ныссадзын. Ушедших на фронт и не вернулись.